Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos de vuelta a su canal Froilandres. El día de hoy vamos a hacer el upgrade de este MacBook Air de 13 pulgadas de mediados de 2012. Primero, siempre muy importante, desconectar el equipo de la fuente de alimentación del cargador. Okay. Asegurarnos de que esté apagado. Para almacenamiento se está utilizando una micro SD, pero pues debido a la interfaz este tipo de memorias no llegan a ser tan rápidas como el almacenamiento interno, y este equipo apenas cuenta con 128 gigabytes de fábrica, y sucede que su tipo de conexión es específico para los equipos de este año 2012, pero OWC fabrica el modelo específico de almacenamiento que ellos llaman Aura. Ok, entonces el procedimiento se los voy a mostrar a continuación. Aquí tenemos la otra parte del kit de upgrade. Con sus instrucciones, todo lo que está incluido en el empaque. Aquí viene como un pouch para posteriormente poder guardar y transportar de forma segura y adecuada. Y este es el enclosure donde muy claramente nos indica que es para la unidad de almacenamiento que viene de fábrica. Ok, entonces este enclosure no es compatible con el disco para hacer el upgrade con la unidad de, en este caso, 500 GB. Venden hasta de 1 TB. Entonces hay que tener mucho cuidado, muy presente, que este se usa cuando retiremos el disco interno. Ok, bueno, entonces sin más preámbulos vamos a proceder a retirar la unidad de almacenamiento original e instalar el Aura. Antes de comenzar, quisiera recordarles que no olviden suscribirse a mi canal, activar las notificaciones y darle like a los videos que sean de su preferencia, de su gusto, que los entretengan o les resulten de utilidad. Mi canal lo conseguimos directamente con el link youtube.com/c/froilandres. Sin más preámbulos, vamos a proceder. Ok, en este punto quiero hacer unas pequeñas declaraciones. Como podemos observar, los tornillos, vemos que hay dos, los que van en esta parte son más largos, entonces siempre les recomiendo proceder de esta forma, colocar en orden, ya que no solo el largo puede ser diferente, sino también pueden tener diferente diámetro. Entonces siempre lo mejor es llevar un orden de cómo van distribuidos. ¿Ok? Ahora también otra pequeña anotación es que aquí en el centro internamente
hay como una especie de clip que nos va a hacer tener que alar un poco eso acá, como podemos ver, y se inserta en esta parte. Ok, ponemos en un lugar seguro la tapa inferior. Y también muy importante, los tornillos usan un formato especial de 5 puntas. Vamos a mostrarles unos aquí. Ok, vamos a enfocar. Listo, entonces requerimos un destornillador que sea compatible para hacer este upgrade y no incurrir en un daño a los tornillos originales. Ok, en este punto, permítanme enfocar de nuevo. En este punto debemos desconectar la batería, perdón. Vamos a desconectar, se ala. Ok, así. Y alamos para desconectarla. Aseguramos que esté bien desconectada, completamente desenergizada el equipo. Aquí tenemos nuestra unidad de almacenamiento flash, marca Samsung. Y como les decía, es de 128 GB y tenemos aquí un tornillo que la sujeta de forma muy similar como actualmente los discos M2. Permítanme observar. Ok, este es de 6 puntas. Listo, procedemos. Y como pueden observar, primero el procedimiento es retirar la unidad de almacenamiento original. Se desliza hacia afuera. Ok, y ya la tenemos. Y vamos a instalar la unidad nueva. De la misma manera. Ok, tenemos que revisar la ranura esté correctamente alineada. Y la insertamos haciendo presión baja y procedemos a ubicar el tornillo ok, ya tenemos instaladas las 500 GB. Listo. Y ahora sigue el procedimiento. En este caso la idea es clonar toda la información que hay en la unidad de almacenamiento original. Vamos a clonarla de vuelta para que quede en la que ahora está internamente, que es el upgrade Aura de OWC. Para ello vamos a usar este enclosure USB 3.0. Requiere también el mismo destornillador de 6 puntas. Okay. Ahí está el segundo. Aquí también podemos ver que son de diferente largo, tenerlo presente. Ok, listo, y procedemos a insertar y colocar esto acá, la unidad original en el enclosure, siempre observando el correcto alineamiento. Ok,
aquí en el kit vi algo para que no quede okay. Pensé que iba a ser un poco más obvio. Vamos a revisar rápidamente el manual. Ah, ok, perfecto. Estos van por fuera. Pensé que posiblemente iban internos, pero van por fuera sobre los tornillos. No hay problema, entonces vamos a proceder a tapar. Atornillamos. Les recuerdo que este enclosure está diseñado únicamente para el original. Entonces lo que procedemos a hacer es a clonar de la unidad de almacenamiento original a la interna, y no como normalmente hacemos, que es primero clonar de la interna a la externa y después hacer el switch. Ok, listo, y ahora procedemos a instalar un kit bastante completo, la verdad. Que gratamente sorprendido con este kit de upgrade de OWC. Ok, ahora el cable USB 3 que venía incluido en el kit. Viene con un puerto mini USB 3.0, micro USB, perdón, 3.0. Ok, ya tenemos completamente lista nuestra unidad para clonar al almacenamiento interno. Otra opción, si deseamos, es instalar desde cero el sistema operativo, pero para este caso específico les voy a mostrar cómo hacer la copia del original, que ahora está aquí en el enclosure, al interno. Ok, voy a proceder a tapar. Antes reconectamos la batería. Ok, aseguramos que quede bien conectada. Perfecto. Y vamos a proceder a tapar de vuelta y colocar todos los tornillos. Ya, insertarlo, girar de forma opuesta hasta que sintamos que cae, que casa. Ok, si sentimos que está ingresando forzado, no atornillar hasta que ingrese de forma suave, ya que estaríamos montando la rosca y posiblemente dañando la misma. Ok, ahora vamos a proceder a darle la vuelta. Y vamos a iniciar con el proceso de copia, primero conectando
disco original. Okay. Voy a dar un poco. Okay. Previamente se hizo una copia de seguridad de toda la información importante en esta micro SD. Les recomiendo hacer eso antes de hacer todo este tipo de procedimientos, dependiendo de la importancia para nosotros de esa información, hacer una o hasta 2 copias de seguridad. Ok. Ok, amigos, ahora voy a proceder a conectar. Este tipo de procedimientos es mejor tener conectado el equipo en caso de que la batería no está completamente cargada o no tiene suficiente duración. Ok, ya conectamos al outlet. Presionamos Command R. Muestro acá. Ok, tenemos que esperar hasta que aparezca el símbolo de Mac. En este caso se inició automáticamente en cuanto yo conecté el equipo. Si no funciona, lo que tenemos que hacer es apagarlo de vuelta y volverlo a encender. Todavía en este punto ya puedo soltar Command R y debería iniciar con las opciones de recuperación. Una de las ventajas que tiene este kit de upgrade, en especial la unidad de estado sólido de almacenamiento, es que es más rápida que la unidad flash original. Entonces vamos a tener una mejora en velocidades de lectura y escritura de alrededor del 27-30%. Vamos a ver, está haciendo lectura del disco original. Al parecer va a iniciar desde ese disco, pero vamos a esperar. Voy a parar aquí el video y vamos a esperar. Ya está iniciando más rápido. Ok, sí nos ingresó al menú de recuperación. Casi por olvidar, ya que pensé que iba a iniciar el sistema operativo desde la enclosure con la unidad original instalada. Ok, aquí vamos a utilidad de discos, continuar. Déjenme acomodar un poco mejor para ustedes.
Ok. Aquí tenemos el OWC Aura Pro SSD, que está como interno. Aquí tenemos la unidad de recuperación de donde estamos corriendo esta utilidad de disco, y este que está como externo es el original flash que venía de fábrica. Ok, entonces una vez estamos en la utilidad de discos, vamos a proceder con sumo cuidado. Este es el disco que ahora está como interno, que es nuestro nuevo sistema unidad de almacenamiento. Vamos a borrar, aquí a PFS, el nombre no hay, podemos escoger lo que queramos y borrar. Ok, se completó. Ahora vamos a venir aquí a externo y vamos a montarlo. Tenemos que ingresar la contraseña. Ok, desbloqueamos. Perfecto, ya que está encriptado, es muy importante. En otros videos acerca de este aspecto no tienen en cuenta que a veces el disco está encriptado, entonces tenemos que montarlo para así poder hacer la restauración. Ok, ya tenemos ambas particiones correctamente montadas. Listo. Y la clave que digité es la misma clave de usuario, la de inicio de sesión. Ahora vamos a el disco interno, que es el que acabamos de instalar, y vamos a restaurar. Ok, es muy importante proceder con cuidado, les repito, para no incurrir en borrar o perder información. A pesar de que tengamos un backup, pues proceder con sumo cuidado en este punto. Entonces estamos posicionados en el Aura, que es el interno. Ok, permítanme, aquí, ahí está enfocado. Ok, el interno, listo. Estamos posicionados en el interno y le damos la opción de restaurar, y vamos a restaurar desde sin título. Normalmente aparece con este nombre a pesar de que era el original que teníamos instalado. Listo, entonces está todo correcto. Vamos a restaurar el nuevo disco desde el original. Ok, y vamos a restaurar. Listo, si nos pasa esto, que se sale de la utilidad de discos, es porque el procedimiento que realiza es que se desmontan las unidades para hacer el proceso de copia de información. Pero aquí podemos ver que la luz de testigo o de actividad nos indica que se está haciendo el procedimiento de copia. Ok, vamos aquí a continuar para ingresar nuevamente, y como podemos ver, están desmontadas ya que están en un gris algo claro, y se está haciendo el procedimiento de copia. Ok, entonces vamos a esperar. Una vez termine el proceso, vuelvo con ustedes. Ok, ya terminó el proceso. Como podemos ver, ya la luz de actividad está estática, encendida todo el tiempo, y ya están montadas las dos unidades. Ok, la interna. Perfecto. Vamos a montar la unidad de datos. Ok, y vemos que la información está completamente idéntica. Tenemos 22,12 GB usados.
tenemos 11.07, de igual forma 22.12 y 11.05. Ok, entonces ya hemos restaurado completamente la información que estaba en nuestro almacenamiento original, nuestra unidad flash original. Ya la hemos pasado por completo a el interno, que es en total de 500 gigabytes. Ok, listo. Entonces procedemos a apagar el equipo. Perfecto, vamos a desconectar el original, el almacenamiento original, y permítanme acomodo para ustedes. Ok, ahí está, perfecto. Vamos a encender utilizando nuestro nuevo almacenamiento, que es 4 veces mayor que el original que tenía. Inclusive podemos ir, como les decía, hasta 8 veces más almacenamiento utilizando el kit Aura de OWC. Ya podemos guardar y destinar para otro fin el almacenamiento original, o lo podemos dejar como backup. Okay, a ver, por aquí hay algo adentro que no había visto. Y perfecto, miren, hemos podido ingresar completamente. Ok, hemos podido ingresar tal cual, idéntico como estaba tras la restauración, sin ningún inconveniente. Listo. Entonces eso era todo lo que les quería mostrar, perdón. Inclusive podemos ingresar de vuelta a la memoria de almacenamiento extra, la memoria SD, y ya tenemos nuestro equipo completamente operativo con su nuevo almacenamiento. Vamos a ingresar aquí. Ok, una vez hemos ingresado en nuestras credenciales, vamos a mirar aquí en acerca de esta Mac. La RAM, la memoria, no se puede actualizar ya que viene soldada a la placa base. Ok, vemos que es un MacBook Air de 13 pulgadas de mediados de 2012, y vamos a ir a almacenamiento, y en efecto tenemos la unidad de estado sólido de 500 gigabytes, perfectamente operativa, y adicional la memoria SD o micro SD con adaptador a SD, que tiene la copia de seguridad de toda la información importante. En caso de que algo no saliera bien en este procedimiento, es mejor siempre tener una copia de seguridad. Ok, entonces con esto hemos terminado el procedimiento de upgrade, de incremento de nuestro almacenamiento. Originalmente teníamos 128 gigabytes y en el momento tenemos 500 internos incorporados en el equipo gracias a este kit de upgrade de OWC. Ok, por favor, si les gustó, si les pareció útil, si tienen comentarios, oportunidades de mejora, en fin, no duden en dejarlo abajo.
estaré revisándolos. Hasta la próxima.